polskiej samorządu. Naprawdę przyjęcie na Nie zbliżaj się, bo nas... 30-40 dzieci to nie jest kwestia... A pokaż, jaką jesteś atletką. No, jaka jestem giętka. No. Swoich rodaków. A dla nich to jest duże wydarzenie, to bardzo wzmacnia polskość, to pomaga jakby z większą energią uczyć się tego języka polskiego. Przy wszystkich trudnościach, bo tam nie ma... No, nie będzie aktorką. Polskiej szkoły, trzeba by gdzieś tam na te lekcje chodzić do kościoła, gdzieś po godzinę. No ale jak się chce i właśnie zachęca taką, że może poczekaj. Co to nudzi? A mam? Nudzi? No co? Co to? Jestem taka głodna. Może się złapać, pomieszało jej. Ona się musi parznoty Pomieszało poobcinać. ci, ja ci pomogę, tak? Tak, to było tak, to tak leciało, tak? Tak, to tak leciało, tak? Ona musi palce powgryzać, bo ma za długie u nóżek, no. Tylko się nie Tak. podrap. Tylko żeby se dziąsą nie porysowała. Nie może się złapać. No. Dziąsą, żebym sobie nie porysowała, no. Tatusia tu robi ci zdjęcia, no. Tak sobie obgryzam palce u nóg. O, jaka No. dobra Nuzia. Taka dobra Nuzia. Obgryzam sobie palce u nóg. Jestem taka zadowolona bardzo. No, ale dobre. Ohoho. Dawaj. Dawaj. Obgryzam sobie, no. Dobre, Nuzie, nie? Dobre, klasnie. Dobra.